Ndani beto. Banyakubahwa barezi, banyakubahwa bibondo mwese bo kuri Muramvya tuwa, nitugire amahoro, tugire amahoro n'ubumenyi kuri Muramvya tuwa, mu Burundi no kw'isi yose. Bigisha, abarezi bo ku ishure shingiro rya Muramvya ya mbere, banyakubahwa abavyeyi murereye kuri iri shure shingiro rya Muramvya ya mbere, na mwebwe mwese gwaruka, tugire amahoro, tugire amahoro, tugire amahoro. Co kimwe no mu yindi mihingo y'igihugu, muri komine Muramvya umwaka w'ishure wa 2024 ushira uwa 2025 watanguye icese kuri uyu wa mbere, igenekezo rya 16 ukwezi kw'icenda umwaka wa 2024. Mu bikorwa byo gutanguza ku mugaragaro uyu mwaka ku mashure yagiye aragendera, umuyobozi w'indero muri komine ya Muramvya, Eric Nkurunziza, haba kuri ECOFO Muramvya ya gatatu, ECOFO Muramvya ya mbere hamwe na ECOFO Biganda, yibukije abanyeshure, abavyeyi hamwe n'abigisha barezi ko uburuhuko burangiye kandi ko inguvu bakoresheje mu mwaka uheze bagiye kuzigwiza na kabiri. Twabivuganye cyane ingene uno mwaka twokora, kuko twasuzumye ibikorwa twakoze uyu mwaka uheze, turusanga koko twarakoze bishimishije. Tuvuga ati reka turabe ingene uwo mwaka nawo inguvu twakoresheje umwaka uheze twozigwiza na kabiri canke karenga, kugira ngo umwimbu twashoboye kuronka uno mwaka ku rwego rwa komine uzokwiyongere gusumba uko byagenze mu mwaka uheze. Ku bw'ibyo rero, nico gituma duhamagarira abayobozi, duhamagarira abigisha barezi, duhamagara umuntu wese abifisemo uruhara ko umwaka w'ishure utanguye ari gutangura nyene uyu munsi nyene. Abanyeshure, ndabona aha mwabikoze neza, mwatanguye guhamagara, ni ukuvuga baca baja mu ishure. Hama rero abaciryamiye ngo ndazi ngo ntibaza gutonda, ngo abigisha ngo nk'ubu ntibaza, ngo tuzokwiga nk'ubu mu ndwiza, hari ivyumviro biri mu bantu ko nyene ikivi cyatanguye ni ugukora. Rero nibaza yuko umuyobozi ibikoresho kubigisha, eka ibintu byose bikenewe kugira ngo abanyeshuri bige, byaramaze gutungana, he twabivuganye neza. Rero abo banyeshure muriko murabika mu mazu cyangwa mukibatuma ibikorwa, turabibamenyesheje aha nyene, ndabona abavyeyi niho muri, yuko uburuhuko bwaheze ejo ku mugoroba. Muravyumva? Ivyo mutabakoresheje ubu siho mubibakoresha. Yibukije abanyeshuri n'abigisha barezi ko uyu mwaka bagiye gukorana inguvu nyinshi kugira umwimbu ubandanye wiyongera. Tubibutse ko uyu mwaka utanguye mu gihe intara ya Muramvya yarose ikibanza cyiza, aho ifise ikibanza kigira gatandatu muri ca kibazo gitanga uburenganzira bwo kubandanya igice cya kabiri c'amashure shingiro. Nyakubahwa muyobozi, banyakubahwa abigisha barezi, bavyeyi namwe banyeshuri, ngira murazi ingene dukorana. Mwaba murabizi? Bariya sheshe bambaye impuzu zera, murabizi ingene dukorana? Mwinevye murabizi? Uyu mwaka tugiye kuwutangurana inguvu nyinshi, tugiye gushyiramo inguvu nyinshi. Kugira ngo umwimbu wiyongere, namaze kubivuga, kandi ku mpande zose.